ahahahahahah Mah l'hai visto? C'ho la freccia? Quanta roba e ti sei niente, ma è stata via quella C'ho la freccia stò abbastà Quello prendo po-pom Ahahahah И- tab Lasciamo per Noo noooo Cicchi Cicchi Uscita Cicchi Ti devi tenere la testa, ti dimentico Vabbè, ce la facevo poi, girala Ahahahah E' finito cosi, bro? Per meglio non ce l'hai fatto registrare no calma te devi essere più attiva